Сцена ӑсти чӑваш халӑхӗн мухтавӗ Турӑ парнеленӗ талантлӑ актер, СССР халӑх артисчӗ Вера Кузьмина ҫуралнӑранпа паян 100 ҫул ҫитрӗ. Ҫак пулӑма халалласа Шупашкарти вӑл пурӑннӑ ҫурт ҫинче асӑну хӑми уҫаҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче вара пултарулӑх каҫӗ иртет. Пӗлтерӗшлӗ ӗҫсенчен тепри Вера Кузьминана халалланӑ фильма хатӗрлесе ҫитерни. Сценари авторӗпе режиссерӗ пирӗн ӗҫтеш Марина Карягина. «Мать» фильмӑн хӑтлавӗ ҫамрӑксен театрӗнче иртрӗ. Ӑна пахалама Вера Кузьминан ӗҫтешӗсем, тӑванӗсем, унӑн пултарулӑхне кӑмӑллакансем, ҫамрӑксем пуҫтарӑнчӗҫ. Малтанах фильмӑн авторӗпе режиссерӗ ӑна куракан патне ҫитерес тесе мӗнле ӗҫ туни кӑсӑклӑ самантсем пирки каласа кӑтартрӗ. Вера Кузьминана ӑшшӑн аса илчӗ. Марина Карягина сумлӑ сцена ӑсти ҫинчен унччен те фильм калӑпланӑ. Сӑваплӑ вут ятлӑ картинӑра ҫӗршывӗпе, тӗнчипе паллӑ артист пурӑнма, аталанма ӑҫтан вӑй-хӑват тупнине уҫса панӑ. Вера Кузьминична ҫинчен фильм икӗ ҫул каялла кӑна ӳкернӗччӗ. Ӑна вунултӑ ҫул пуҫтарса пынӑччӗ, пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн. Таҫта та ӳкернӗ Мускавра, Тутарстанра, Петӗр Хусанкай ҫӗршывӗнче, ют ҫӗршывра та, Турцире театр фестивалӗнче таҫта та. Пӗчӗккӗн пуҫтарса пырса икӗ ҫул каялла хӑй ҫӗре кӗриччен ӗлкӗртӗм. Вӑл курса ӗлкӗрчӗ, савӑнтӑм. Халь ӗнтӗ каллех 100 ҫул ҫитнӗ май ыйтрӗҫ те ҫӗнӗрен ҫав ӗҫе яваплӑ, питӗ кӑткӑс ӗҫе кӳлӗнмелле пулчӗ. Вӑл пирӗнпе юнашар ҫук, ҫавӑнпа пушшех те йывӑр. Архивра мӗн сыхланса юлнине пуҫтарса пӗрчӗн-пӗрчӗн чӗкеҫ хӑйӗн йӑвине мӗнле тирпейлӗн пӗчӗккӗн пуҫтарать, ҫавӑрать, ҫавӑн пек ӗнтӗ пысӑках мар фильм туса ҫитертӗмӗр. Фильмра артистӑн ҫамрӑклӑхне, Мускаври вӗренӳ вӑхӑтне, театрти пултарулӑхне, пысӑк ҫитӗнӗвӗсене сӑнланӑ. Унта Стамбулта иртнӗ халӑхсем хушшинчи театрсен фестивалӗнче Вера Кузьмина Борис Чиндыковӑн «Хура чӗкеҫ» моноспектаклӗпе пуҫтарӑннисене тӗлӗнтернӗ самантсем, Раҫҫейри театрсен «Ылтӑн маска» наци премийӗн лауреачӗ ята панӑ чухнехи кадрсене курма пулать. Ун пирки ӗҫтешӗсем, тӑванӗсем аса илсе каланисене кӗртнӗ. Юлашки кадрсенче Вера Кузьмина Петӗр Хусанкайӑн «Элчелӗм ҫитрӗ» сӑввине вулани вара чуна пырса тивет. Ҫав вӑхӑтра Вера Кузьминичнӑна юлашки ҫула ӑсатса алӑ ҫупнӑ самантсене кӑтартни куҫҫуль кӑлармалла витерӳллӗ. Тата фильм хатӗрленӗ май сӑнатӑн вӗт-ха ҫынна. Тӗлӗнтеретчӗ вӑл хӑйӗн ҫулӗсене туйманнипе, ҫамрӑклӑхӗпе, пурин валли те сӑмах, юрӑхлӑ сӑмах тупма пӗлнипе тата вӗҫӗ-хӗррисӗр вӗреннипе. Тӗлӗнмелле ҫирӗплӗхчӗ унра. Пӗрре астӑватӑп, гримеркӑра ларать вӑл. Унпа пӗрле ларакан артистсем спектакле хатӗрленнӗ май тӗрлӗ ыйтӑва сӳтсе яваҫҫӗ, ӗҫлеҫҫӗ. Вера Кузьминична хатӗрлесе ҫитернӗ хӑйне, ларнӑ та тӗкӗр умӗнче вӑл ҫапла никама илтме-курми кӗнеке вуласа ларать. Ҫӗре ҫывхаракан ҫын кӗнеке вуласа ларать. Ҫак тӗлӗнмелле мар-и? Ҫак мана питӗ тӗлӗнтерсе хӑй пек пулма вӗрентетчӗ темелле. Унран вӗренмелли, тӗслӗх илмелли пуриншӗн те пурччӗ. Премьерӑна курнӑ хыҫҫӑн пуҫтарӑннисем хӑйсен шухӑш-кӑмӑлне пӗлтерчӗҫ. Фильм ячӗ ҫав тери вырӑнлӑ пулнине, Вера Кузьмина чӑнласах та артистсемшӗн анне пекех пулнине палӑртрӗҫ. Фильма пахалама пухӑннӑ ҫынсем ӑна шкул ачисене, студентсене кӑтартмаллине, республикӑн пур тӑрӑхне те ҫитермеллине каларӗҫ. Фильм мана ҫав тери кӑмӑла кайрӗ. Автор Марина Карягина унӑн пурнӑҫӗнчи пур енне те кӑтартса пама пултарчӗ. Ҫак фильм пынӑ вӑхӑтра Вера Кузьмина манпа юнашарах ларнӑ пек туйӑнчӗ. Вӑл хӑйӗн сӑмахӗпе, хӑй сассипе мана каласа панӑ туйӑнчӗ. Эп ҫав тери телейлӗ ҫын тесе калас килет, мӗншӗн тесессӗн ҫак вӑхӑтра Вера Кузьминична Кузьмина театрта ӗҫленӗ вӑхӑтра эпӗ те унпа пӗрле пӗр ӗҫ тума пултарнӑ, пӗр сцена ҫинче тума пултарнӑ. Ҫавӑнпа та эпӗ телейлӗ калас килет. Унӑн ӗҫне эпир хаклама тин кӑна пуҫлатпӑр. Мӗншӗн тесен 98 ҫула ҫитиччен ӗҫленӗ вӑл. Вӑл питӗ нумай туса хӑварнӑ. Тата унӑн пӗр енне калас килет, тата ҫав тери вӑл артист кӑна мар, вӑл ҫын пулса ӳснӗ, ҫын пулса юлнӑ та, мӗншӗн тесессӗн хӑйне мӑнтайла тытмастчӗ вӑл. Ахаль ҫын пек яланах вӑл куракана сӑмахпа каласа иртме пултаратчӗ. Артиста пуҫлакан артиста вӑл хавхалантарма пултаратчӗ. Паян Вера Кузьмина 74 ҫул вылянӑ Чӑваш академи драма театрӗн сцени ҫинче унӑн ячӗпе пултарулӑх каҫӗ иртет. Вӑл 18 сехетре пуҫланать. Ыран вара республикӑра пӗрремӗш хут СССР халӑх артисчӗ ячӗпе халӑхсем хушшинчи наци театрӗсен Чӗкеҫ фестивалӗ пуҫланать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Игорь Ульянов.